XL, yan na love. Nika XL sa black. Julian tapos. Yan na love tong brown. Oo. Tapos ito, yan na love ulit. XL. Ito yung itim Julian. Maganda to, be. Makikita mo. Baka mag-mind si ate yan. Pag na-receive nyo na. XL? Wala na? Bebe, large na lang. Medium and large lang. Bebe, sorry, wala na. Medium at large na lang. Ha, medium at large na lang. Yan na love. Aloha Black Medium, Roxanne. Nika, Roxanne. Roxanne Fernando, Aloha 180. Yan lang. Oo. O, Roxanne Fernando, medium. Meron na. Okay, medium na lang and ano na lang be? Large na lang and medium. Next tayo, dark na denim. Wala na. 3 piraso na lang yung extra small to small. Sige, large na lang. Okay, yan na lang daw, large na lang. 180. Next, madam. Ganda talaga ng mga extra small. Putik, nakaka-easy, oh. Ganda